Hola a todos, bienvenidos a Spanish English Connection, donde te damos todos los recursos necesarios para poder comunicar, comprender y conectar con los demás. Hoy vamos a estar hablando de common phrases and idioms in English that you're going to need, o frases comunes y modismos en inglés que van a necesitar sí o sí. Hoy será Animal Edition. Les explico qué quiere decir esto en un momento, pero por ahora, bienvenidos. Listo. Yo sé que van a tener muchas preguntas, ¿no? ¿Por qué Animal Edition? ¿Qué quiere decir eso? ¿Estas frases son buenas? ¿Son comunes? ¿Las voy a necesitar? Les explico. Animal Edition, porque cada una de esas frases tiene que ver con animales. Algunas frases o jerga, modismos que utilizamos en el español, por ejemplo, si algo huele a gato encerrado. Al principio, cuando estaba aprendiendo el español, ni idea lo que quería decir esta frase, pero ahora que manejo un poquito el idioma, sé que quiere decir que algo está sospechoso, que algo no está bien. Entonces, lo que yo he hecho es buscar estas frases que existen en el inglés. Encontré 100, y no solo 100, pero 100 que se utilizan, que son comunes, que escucho y utilizo en mi vida cotidiana. Entonces quería presentarles estas frases. Espero que les gusten, espero que aprendan algo. Es lo más importante. Entonces lo vamos a explicar de la siguiente manera. Vamos a poner su definición, lo que quiere decir en inglés. Después vamos a poner un ejemplo en inglés. Después su definición en español. Y para terminar, frases similares que ya existen en el español para poder explicar y poner en contexto esas frases. Eso será la manera de hacerlo. Vamos a hacer 4 videos porque son 100 frases, 25 cada video para no abrumar a nadie. Entonces, así lo vamos a hacer y arrancamos. To bug. To bug. In English, this means to irritate, annoy, or bother someone. For example, stop bugging me while I'm at work. En español sería molestar, irritar o fastidiar a alguien. Frases similares en español serían dar la lata, dar la vara o ser pesado. To bug. Y casi se me olvidó. To bug también quiere decir un error o un problema técnico. Si un juego o un computador no está funcionando bien y hay un error, eso también es un bug. Entonces, solo otro significado para bug. Seguimos. To have butterflies or to get butterflies. To have butterflies, to get butterflies. In English, this means to feel anxious or nervous about something. For example, I have butterflies before every big presentation. En español es sentir o tener mariposas, eso ya existe. También es tener ansiedad, sentir nervios, así, ¿no? Las frases similares en español sería tener nervios, tener mariposas o estar ansioso. To have or to get butterflies. Cold turkey. Cold turkey. Los que ya tienen vocabulario y manejan el idioma poquito van a saber que eso quiere decir un pavo frío, pero eso es un significado diferente. Eso quiere decir dejar algo de repente. Por ejemplo, en inglés quiere decir to quit a habit or addiction abruptly or quickly and not do it again. For example, I tried to quit smoking cold turkey, but it was really difficult. En español sería dejar un hábito o adicción de manera repentina. Frases similares en español serían dejar de golpe, cortar en seco, dejar de repente o dejar de una vez. Cold turkey. Elephant in the room. The elephant in the room. In English, this is an obvious problem or issue that everyone is ignoring, often due to its sensitive nature. For example, the financial crisis is the elephant in the room that no one wants to talk about. En español sería un problema o asunto evidente que todos están ignorando a menudo debido a su naturaleza delicada
o incómoda. Frases similares en español sería el tema incómodo, la cuestión delicada o el problema evidente pero ignorado. The elephant in the room. Hold your horses. Hold your horses. In English, this is an expression used to tell someone to wait or to be patient. For example, hold your horses, I'm almost ready. En español sería una expresión utilizada para decirle a alguien que sea paciente o espere. Frases similares en español sería aguanta un momento, ten paciencia, espera un instante o para el carro. Hold your horses. Hold your horses. In the doghouse. In the doghouse. Por todos los hombres que están viendo este video, espero que nunca les toque esta frase. In English, this means to be in trouble or disfavored due to one's actions or behavior. For example, I forgot our anniversary, so now I'm in the doghouse. En español sería estar en problemas o desfavorecido debido a las acciones o el comportamiento de alguien. Frases similares en español sería en la sala de castigo, en problemas, en el banquillo o estar en líos. In the doghouse. Kill two birds with one stone. To kill two birds with one stone. In English, this means to accomplish two tasks or objectives at the same time. For example, by working from home, I can kill two birds with one stone. Spend time with my family and get work done. En español sería realizar dos tareas o alcanzar dos objetivos con una sola acción. Frases similares en español sería matar dos pájaros de un tiro, hacer dos cosas a la vez, matar dos conejos de un tiro. Kill two birds with one stone. Plenty of fish in the sea. There are plenty of fish in the sea. In English, this is an expression used to console someone after a romantic disappointment, suggesting there are many other potential partners or people out there. For example, don't be too upset about the breakup. Remember, there are plenty of fish in the sea. En español sería una expresión utilizada para consolar a alguien después de una decepción romántica, sugiriendo de que hay muchas otras posibles parejas en el mundo. Frases similares en español sería hay muchos peces en el mar o hay más peces en el mar. El mundo es un pañuelo, no hay mal que por bien no venga y la vida continúa. There are plenty of fish in the sea. The straw that broke the camel's back. The straw that broke the camel's back. In English, this is used for a minor or seemingly insignificant event that causes a situation to become unbearable, leading to a breaking point. For example, her constant criticism was the straw that broke the camel's back in their marriage. En español sería un evento menor o insignificante que provoca que una situación se vuelva insoportable, inaguantable, alcanzando un punto de quiebre, o que alguien se rinde. Frases similares en español serían la gota que colma el vaso, la gota que derramó el vaso, o el colmo de algo. The straw that broke the camel's back. Look what the cat dragged in. Look what the cat dragged in. In English, this is a humorous or somewhat sarcastic way to greet someone who has just arrived to an event. For example, well, look what the cat dragged in. We weren't expecting to see you here. En español sería una forma sarcástica de saludar a alguien que acaba de llegar a algo. Frases similares en español serían mira quién vino a vernos, mira quién apareció, mira quién se dejó caer. Look what the cat dragged in. One trick pony. One trick pony.
In English, this is a person or thing with only one special talent or ability or area of expertise. For example, he's a one-trick pony when it comes to cooking. He can only make one great dish. En español sería una persona o cosa con solo un talento, habilidad o área de experiencia especializada. Frases similares en español sería de una sola cuerda, limitado en habilidades o unidimensional. One trick pony. Pig out. To pig out. In English, this means to eat a large amount of food in a greedy or indulgent manner. For example, I'm going to pig out on pizza and ice cream tonight. En español sería comer en exceso o de manera indulgente, a menudo consumiendo grandes cantidades de comida. Frases similares en español serían atracarse, comer sin control, darse un festín o empacharse. Pig out. Holy cow. Holy cow. Creo que todos hemos escuchado esta frase. In English, this means an exclamation of surprise or amazement. For example, holy cow, I can't believe how much food you ate last night. En español es una exclamación de sorpresa o asombro. Frases similares en español hay muchas, pero solo pude escoger algunas, así que vaya, madre mía, santo cielo, no manches. So many ways to say holy cow. Top dog. Top dog. In English, this is a person or entity that is in a position of authority, leadership, or dominance. For example, in the business world, he's the top dog, the CEO of Nike. En español sería una persona o entidad que ocupa una posición de autoridad, liderazgo o dominio. Frases similares en español serían el jefe, el líder, la máxima autoridad, el número uno o el mero mero. Top dog. Horseplay. Horseplay. In English, this means rough or rowdy play, often involving physical actions. For example, the teacher warned the students to stop the horseplay in the classroom. En español quiere decir juegos bruscos o ruidosos, a menudo implicando acciones físicas. Frases similares en español son jugar brusco o bruscamente, travesuras, jugar de forma ruidosa o comportamiento inapropiado. Horseplay. Horse around. Horse around. In English, this means to engage in playful or silly behavior, often in a lighthearted or carefree manner. For example, we used to horse around in the backyard playing games and laughing. En español sería comportarse de manera juguetona o tonta, a menudo de forma alegre o despreocupada. Frases similares en español son hacerse el tonto, hacer tonterías, comportarse de manera juguetona y divertirse de manera relajada. Horse around. Drop like flies. Drop like flies. In English, this means to fall or succumb to something in large numbers or quantities. It is often used when describing people getting sick or facing difficulties or even dying. For example, during the flu season, people were dropping like flies. En español sería caer o sucumbir en grandes cantidades a algo, a menudo utilizado para describir a personas que se enferman o enfrentan dificultades. Frases similares en español serían caer en picada, desplomarse, ir cayendo uno tras otro o caer como moscas. Drop like flies. Fishy. Fishy. In English, this is used to describe something that is suspicious or questionable, often used to describe something that seems untrustworthy or not quite right. For example, the deal they offered us sounds a bit fishy. We should be cautious. En español sería sospechoso o cuestionable, a menudo utilizado para describir algo que parece poco confiable o que no está del todo bien.
Frases similares en español sería dudoso, sospechoso, raro o que algo no cuadra. Fishy. Smells fishy. Something smells fishy. In English, this means to have the feeling that something is suspicious or not quite right, often used when there's a sense of wrongdoing. For example, the sudden change in his story makes the whole situation smell fishy. En español sería tener la sensación de que algo es sospechoso o no está del todo bien, a menudo utilizado cuando se percibe que hay algo incorrecto. Frases similares en español serían huele a gato encerrado, causa recelo, genera desconfianza, no cuadra. Smells fishy. Have a cow. To have a cow. In English, this is to become very upset, angry, or anxious about something, often used to describe an overreaction. For example, don't have a cow, it's just a minor scratch on your car. En español sería volverse muy molesto, enojado o ansioso por algo, a menudo utilizado para describir una reacción exagerada. Frases similares en español serían ponerse como una fiera, hacer una montaña de un grano de arena, exagerar o tomarse las cosas demasiado en serio. Have a cow. Chicken out. To chicken out. In English, this is to back out of a plan or challenge due to fear or lack of courage or bravery. For example, I was going to go skydiving, but I chickened out at the last minute. En español sería echarse atrás en un plan o desafío debido al miedo o la falta de valentía. Frases similares en español son achantarse, acobardarse, echarse para atrás o agüitarse. To chicken out. Chicken. Chicken. Los que dijeron pollo no están equivocados, pero tiene otro significado. This is used in informal language to describe someone who is afraid or lacks courage. For example, he's too much of a chicken to confront the boss about the problem. En español, usado en lenguaje informal, un término utilizado para describir a alguien que tiene miedo o falta de valentía. Frases similares en español son cobarde, gallina, temeroso o asustadizo. Chicken. Copycat. Copycat. In English, this is a term used to describe someone who imitates or mimics the ideas, actions, or styles of others. For example, she's such a copycat, she always wears the same clothes as me. En español, un término utilizado para describir a alguien que imita o copia las acciones, ideas o estilo de otra persona. Frases similares en español son imitador o copia todo. Copycat. Ants in your pants. To have ants in your pants. In English, this is an informal expression used to describe a person who is restless, fidgety, or unable to sit still. For example, he had ants in his pants during the long meeting and kept shifting in his chair. En español sería una expresión informal para describir a una persona inquieta, nerviosa, incapaz de quedarse quieta. Frases similares en español son no estar quieto, tener nervios, no poder quedarse quieto o estar intranquilo. To have ants in your pants. The birds and the bees. The birds and the bees. In English, this is a way of referring to the topic of human reproduction and sexual education, especially when discussing it with children. For example, when it was time to talk to my kids about the birds and the bees, I was a bit nervous. En español, una forma de referirse al tema de la reproducción humana y educación sexual, especialmente al discutirlo con niños o hablarlo con niños. Frases similares en español son la educación sexual, los secretos de la vida,
el amor y la reproducción y el tema delicado. The birds and the bees. Listo, y con eso ya terminamos. Llevamos 25 frases comunes y modismos en inglés que tienen que ver con animales. Espero que les haya gustado, que hayan aprendido algo por lo menos. Siempre es mi esperanza y voy a seguir haciendo mi mayor esfuerzo para que lo hagan. Si hay otras frases, expresiones o modismos que les gustaría que hiciera o explicara, déjalos aquí abajo en los comentarios. Como les dije, voy a hacer 3 partes más, 25 frases, cada parte, cada video. Al final, al publicar el cuarto video, voy a incluir la lista de las 100 frases completas para ustedes para poder memorizarlos y aplicar cada frase a tu vida. Siempre la meta es comunicar, comprender y conectar con los demás como lo hacen en su idioma natal. Muchas gracias por compartir este tiempo conmigo y nos vemos en el próximo video. Chao.